ako yung Mingming, si Max, nga dungol. Amo na di ang ako nga balay. Kag may-ari ako gamay nga tindahan. Kagang ari nga amon dako long. Adlaw namon nga ubra sa balay amo ini guys. Please subscribe lang sa akong YouTube channel. Gina-try ko ni subong nga magiging isa ka YouTube channel kay nang I have my cervical cancer stage 3, pero gina-enjoy ko ang life ko diri lang sa Facebook or sa YouTube. Kani gin-try ko ka maghimo sa akong YouTube para kung ano man gid may aray man ko nga ibilin sa akong mga friend, pamilya for makita nila sa adlaw kung ano akong routine. Ngani guys, please like and share sa akong YouTube channel first day edition. Thank you so much. Thank you.